Ele wa nkarhi mingisaro mkara lona FM inkombo 2 minutes ntsena hi bilewra ya 12 nakona ku Africa wa vulavula ka mkara lona FM makomba ndlela namuntlha ku ri Ravumune siku hileriya Ravu 18 sikukulu leri emsaveni hinkwayo laha ku langutiwaka ku vumunhu bya nhenha hi yo mhaka va ku Nelson Mandela International Day namuntlha ka van'wana matiko holiday namuntlha ani swi tivi ku swa ha tsandza ku na la Afrika-Dzonga hi va na holiday ku katsana liya ti 25 mavona ti 25 ta May ku va ku ri holiday ka man'wana matiko ku va ku ri siku leriya ra Africa Day nako ku va ku ri holiday se kombexana na leri a ri fanele ri va siku ro wisa kahle kahle se i siku leri president va nga ta pfula ximfumo huvo yo endla milawu eka lembe eka kumbe ka term leyi kumbe administration leyi ya vunkombo kambe xivutiso i ku namuntlha na hi ku a swi hetelele swi kavanyeta ku hi nga ha vulavuli ngopfu hi nena leya hina leyi hi fanele tinyungubyisa hi yona se hi langutana na ku hi langutela yini ka mbulavulo wa president wo pfula parliament we i ri yini hi leswi hi lavaka ku vulavula hi swona mingisero mugana lona FM nhlekani lowu kusukisela sweswi ku fika laha ka awara yan'we ku ta kha ku vulavula mina na wena loko hi ve mahungu ya misava hi ta bula na dokodela Kingsley Makhuvele vo va nga ta hi pfuna kantswa ku twisisa kantswa ku siku leriwani na rifa leri Nelson Mandela a nga hi siyela rona swa ha vulavurisana na loko ri ka swa ha vulavurisana swi lahlekelane kwihi ivi kusuka kwalano hi bula na xirho xa komiti ya timhaka ta maphorisa eka huvo yo endla milawu tatana Makashule Ghana veri a hi hlayisekangi i timhaka to toleto mingisero mugana lona FM leti hi nga khomela tona nhlekani lowu ni tshembaku na we yime ku longa ku lava ku ta twa ku hi angula hi ku yini ku ya amahlweni kambe sweswo hinkwaswo mingisero me a hi swi endla ndakala ku hi kandziyelana sweswo mingisero mugana lona FM makomba ndlela namuntlha hi ri vulavula na ku xixima nhenha lava ku mena we hi dzika laha hi languta ka timhaka letiwani ta nhenha leyiwani mabula ndlela president wo sungula wa xidemokirasi hi ye president wo sungula loyi a nga hetela andla leswi va swi vitanaka GNU leyi nga famba malembe mambirhi manharhu ivi yi khinsama ya nga ta na timhaka ta hongonyi kahle kahle se hi la ku twa matitwelo ya wehe ka mhaka yeleyo ku namuntlha president Cyril Ramaphosa matamela Cyril Ramaphosa va ta va kha va vulavula eholweni ya vaaki a Cape Town lava nga ta va kha va vulavule hi timhaka ta ku pfuriwa ka parliament ya vunkombo se xivutiso ku ta va ku ri ku u langutela ku va vulavula hi yini wehe u vona ongeti rifa leri mukhalabye va nga hi siyela roho hi roho leri ha ri ku na rona la tikweni reri na kumbe ku ya hi leswi vanhu vo fana va tatana Makashule Ghana va vulaka ku swi tikomba ongeti la xiyimo se xi nga koho a ha hlayisekanga tanihi hi tiko ra hina swi nga va swi vula yini sweswo ke mina leswi ni swi tivaka ni swi twisisaka i ku yin'wana ya ti-legacy leti hi nga na tona Afrika-Dzonga sweswi leyi ti kombaka ongeti lava va nga le ku hi rhangeleni ya va tikela i ku cheleta byasi ku miako yi saseka hayi swa va tikela kun'wana kun'wana a ni swi tivi ku swi fike swi cinca kwihi ni vula ku cheleta byasi wa vona yi va na ku byela mina loko hi 1991 ni ri ka grade 12 a ni ri a science center hamba hi ya science center hi endla ti winter enrichment classes ku ri na byasi ku a ku fuyiwe na ximfundlani laha ku ri na byasi ku sasekile ma swi twa ni sweswiwani a ni nge ku byeli ku njhani hambi ya khale ka parliament hambi we ya union buildings ku cheleta byasi ntsene se i hleketa ku va ta sa hi vulavuli mina na wena laha mina we hi vulavula sweswi hi languta ka mhaka yaleyo ku legacy leyi nga vulavulaka yo ya Sir Nelson Mandela
u vona ya ha ri koho hi ndlela leyi ta ku tlherisela ndzhaku ya twa ku siku a nga hlambanyisiwa ku va president u te yini ta ku tlherisela ndzhaku hi ku twisa sweswo hi mhaka yeleyo kambe ke ni ta ku twisa sweswo loko hi vuya mavhengeleni hi twa ku loko a hlambanyisiwa ku va president u angula ku yini Nelson Mandela ni la ku sungula hi mhaka leyi vayingiseri vo tala va ni rhumele tivhidiyo ta mfundhisi Malungana va kha va vulavula a kerekeni va kha va vulavula hi ngoma se ni la ta ku mi na n'we ma hleketa ku ni rhumela mi nga ha ni rhumeli ku loko ni vule leswi vhiki leri nga hundza ni vurini ku timhaka ta ngoma hi vulavurile swi herile ha vulavule swona ani no pfala xipfarile xikolo lexiya xa vumbirhi masiku ku na kereke yin'wana loko ya kerekeni ya koho loko i ya vavhi va ku byela ku a hi lavi foni ya khamera mi hleketa ku mhaka yini loko munhu a ngheni kerekeni ya mfundhisi Malungana a va foda anti ku lo pfumela ku a foda kumbe va yi haxa live kumbe njhani a va byela valanderi va kereke ya voho a va nga byeli mina se loko munhu a pfutise swilo ivi i nga swi tivi na ku context ya kona kumbe a va swi vulavula swi sukela kwihi hi nge swi fiki swi welawela la moyeni hi sungula ku vulavula hi swona ene mi ni twa kahle a ni ri ni yima na leswi mfundhisi va nga swi vula kumbe ni kanetana na swona a ni ngheni helo kwalano mina leswi ni vulaka swo ku hi nge swi koti ku tenga leti ti nga kerekeni hi mhaka wun'wani munhu i fika a teka xiboho xa ku pfutisa swilo swa kereke ya voho phela tikereke leti a hi sindzisiwi eka tona ho langa ku ya se loko u teke xiboho xa kerekeni ivi wela ta hi byela swilo swa le kerekeni ya n'wina ivi khila ku fikelela swa n'wina kumbe hi swona mfundhisi mina hleketa yo pfutisa se mi nga ha ni rhumeli sweswo kumbexana va ma ni rhumela swithombe swa ku ti-rumble strips tele ka sikhopo ti le kususiwini sweswo ni nga pfumela hi ku hi leswi a hi vulavula hi kwala ka Afrika wa vulavula kambe hambi swi tani mintsena Munghana Lonene FM i 10 timinete ntsena ku bila awara ya 12 ni hundzi laha loko se ni vuya mina ni nga se vulavula i ta twa mbulavulo wa sirha President Nelson Mandela i twa siku leriya na mhani ri koho a ku ri ti 10 ta May a ni ri koho Union Buildings 10 May 1994 a ni ri koho a ni ye trip a hi vuli swona ndaka leswi I, Nelson Rolihlahla Mandela, do hereby swear to be faithful to the Republic of South Africa and do solemnly and sincerely promise at all times to promote that which will advance and to oppose all that may harm the Republic, do to justice to all, and to devote myself to the well-being. Somingisa Munghana Lonene FM 0860002543 ta tlhe hi twa na kuwe u langutela mbulavulo wu kongoma kwihi van'wani veri a hi phela le a hi so a hi veri yini a hi so swona i ku pfuriwa ka parliament ya vunkombo se van'wani va swi vitana action plan maswa se i swin'wana swa leswi kumbexani hi nga vulavula ku hi swo ku ya mahlweni 0860002543 hi ndlela yoleyo nakona ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM ayi amukeleni mingiseri wo sungula hello inhleka Basomas ayi mpfukeni ngobo ikona mi vulavula hi legacy ya nkulukumba Nelson Mandela na loko ri keni ya ha ri ku landzeleriweni leswi mi nga mi twisa swona legacy ya nkulukumba Mandela xo sungula a lava leswi swi vuriwaka nation building ku nga project ya ku kumeka ku va na leswi vuriwaka reconciliation etikweni ra Afrika-Dzonga a swi tiva hinkwenu ku why a ku fanele ku va na ku rivalelana hi timhaka ta leswi swi humelela hi nkarhi wa xihlawuhlawu hi nkarhi wakwe eringeteni na ti-administration lati landzelaka ti kha ti ringeta hi ndlela yaleyo xikan'we na ku tumbuluxa mitirho
hambi ku ri ku akela vanhu lava va nga swela tiyindlu na hinkwaswo leswi lavekaka a vulavula na hi timhaka ta mati mintirho na hinkwaswo. Kavula legacy yakwe yi nga kumeka yi kha yi xungeteka eka nkarhi wa sweswi hi mhaka ku ve na regression kumbe ku tlhelela ndzhaku ka swin'wana swa kona. Mone mi nyika xikombiso swilo leswi vuriwaka rainbow nation swi tshame swi vulavuriwa na kwala ka nongonoko ku a hi nge vi na rainbow nation hi mhaka ku van'wani va tikomba va ti tekela henhla ku tlula van'wani kumbexani rainbow nation leyi yi talela hala ka tlhelo ra vona ene leswi nga ntiyiso. Mara leswi varhangeri lava va nga kona sweswi a va fane va swi landzelerisa i timhaka ta ku tiva ku loko i nyikiwa xinhongana kumbe ximhandzani loko mi ri ku tsutsumeni ka marathon i ku kumeka na wena i tsutsuma ya wena ndzima kumbe i tsutsuma wa wena mpfhuka. So kulukumba Mandela legacy yakwe hi marito lama ya xungeteka hi mhaka ku varhangeri lava va nga kona sweswi a va tati xandla lava va kumekaka va kha va landzelela leswi xivono xakwe a xi ri xiswona. Sweswi Afrika-Dzonga n'wemuhaxi ku na vusweti byi kulukumba swinene lebyi i byi vonaka i tlhe byi khoma ku vanhu va le ku xanisekeni vanhu va le ku hluphekeni vanhu va hava ndhawu ya ku etlela. So sweswo hinkwaswo swi kumeka swi kha swi polarize legacy ya nkulukumba Nelson Mandela. A hi languteni hambi ku ri ka timhaka ta vugevenga i le ka xiyimo xa le henhla ngopfu ka nkarhi lowu hi nga ka wona. No pfumela ku loko laha nga kona loko ku ri keni i langutini wa swi vona ku kavula leswi ni nga swi tirha kumbe leswi a ni endla hi matimba ku va ni hundzuluxa tiko ra Afrika-Dzonga swin'wana swa kona swi le ku xungetekeni kumbe swi le ku tlhetlheriseliweni ndzhaku. Mara varhangeri lava va ri kona loko vo va na so called political will leyi yi nga kotaka ku kumeka yi carry this legacy ku ya mahlweni. Phela leswi ni lava ku swi vula i timhaka ta ku loko vanhu va ri na political will lava nga nyikiwa matimba swilo hinkwaswo swa endleka muhaxi. Vutomi bya vanhu bya swi kota ku byi antswisiwa ngopfungopfu loko political will yi ri kona ka lava nga nyikiwa matimba ya ku rhangela. So legacy ya nkulukumba loyi yi le ku xungetekeni hi loko hi languta the current juncture ya vutomi bya hina tanihi maAfrika-Dzonga. Mara a hi pfumeleni ku president na Mthana Madam loko va ya vulavula leswi va nga ta swi vulavula va swi outline lava va tirhaka na vona hi ku hambanahambana ka ti-sector kumbe department va ta kumeka va swi landzelerisa hi mhaka ku a swi vi kahle ku kumeka hi ku this is Nelson Mandela's nation. Mara Nelson Mandela loyi loko o pfuka a languta leswi nga ku humeleleni a kuma ku ve na ku tlhetlhela ndzhaku ka xiyimo xa le henhla. So a hi pfumeleni mara ni pfumeleni ni mi nghenelela ni mi vutisa ku mara hinkwaswo leswi na swi vona ka ni vula ku langutani Boksburg mi languta civic center laya a Kempton Park mi languta a Union Buildings i cini xi endlaka ku byasi byi nga cheletiwi va ka yini ni vula ku cheleta byasi ku ndlangada ku saseka. Yes, ntiyiso ni vulavula ntiyiso hambi ku ri kwala Giyani ka our old parliamentary building a ku le ku tliniweni kwalano hi muhaxi loko ni tala ku va ni nghena ndhawu liya just ku fambela ni kha ni tindlela ntsena mi kuma ku vanhu va halatela na titiya kumbe whatever hi mafasitere ku kumeka swilo swa ku swi nga ha tshamisekangi. So hina hi phela hi fanele hi va na ownership ya tiko ra hina loko munhu un'wana na un'wana o va na ownership ya tiko leri a swi tiva leswaku i tiko ra yena fanele a ri nyiketa generation leyi taku a hi ta endla swilo ku antswa. So a hi ta kumeka legacy ya nkulukumba loyi xivono xa nkulukumba loyi a xi ta kumeka xi kha xi hanyanya xi ya mahlweni vanhu hi fanele hi dyondzisa ku rhandza tiko ra hina and then legacy ya Mandela yi ta kumeka yi carry forward hi ku ya hi ndlela yaleyo. Ni mi tweli poto wa mina khetsa swinene. Inkomu. Loko va ha vulavula hi timhaka teto tolo loko hi vulavula hi timhaka ta mali ne matsundzuka tolo hi vulavula hi timhaka ta ku tlhela ka mali loko kha ni vulavula na Sambo va ndhawu leyi ya dyondzo ya masungulo a Mpumalanga ni kume tinqingho to tala kusuka ka van'wani va tirhaka hi swoho swa timali va ri tindhawu to tala ti tlherisa timali lembe na lembe. Se loko tindhawu to tala ti tlherisa mali lembe na lembe ku tsandza yini va ka yina ku yin'wana ya timali teti mi tlherisaka mi thola vanhu va langutana na timhaka ta ngade va langutana na timhaka ta ku saseka ka ndhawu
loko va vulavula hi le palamende le ya khale muyingiseri la ni tshame ni ya hi hala ka maphorisa hala ka gede yo sungula nkama lowa ka ku ndliwa ti-interview sweswa swa ti-test 9 ni tshame ni nghena hi hala a phasajini ku ha tilayitsi ku layitiwa hi tithochi swi ti vutisa ku hi le ka mfumo wa njhani walowu hayi mani swi tshika a hi amukeleni lowu n'wana miyingiseri nhleka ni mi amukeleli ka Munghana Lonene FM nhleka ingarani a ni nga pressanga kona la kambe i swin'wana swa leswi kumbexani hi fanele hi swi languta loko hi rhandza tiko ra hina a hi ri rhandzeni n'we va ku mi nyike matimba ya ku va mi hi rhangela hi rhangeleni mi nga tlherisi mali un'wana loko a kha a vulavula hi timhaka ta ku tlherisa mali a ku xin'wana lexi ndlawu ya tlherisa mali va nga se kuma munhu wo dya na yena hayi ko va dya mali na yena njhani a ku tin'wana na tiposo ya advertise wa poso loko ku nga se kumiwa loyi a fanaka a nghena hi mhaka ya ku a hi vona ku nga ri hi timhaka ta ti-qualifications loko loyi a laviwaka a nga se applya yi tlhe yi advertisiwa na tithendara ve ri ta huma ti tlhe ti tlhela hayi kolo so phela leswi swi vula ku a mi lava ku tirhela hina mo lava ku ti tirhela n'wina leswi swo lava ku thendara leswiwani hinkwaswo ni swi kume tolo endzhaku ka loko hi vulavula hi timhaka ta ku timali ta tlhela kusuka ka ndzawulo kambe hi amukeleni n'wana muyingiseri hi twa hi ku angula ku yini hi vulavula hi ndzhaka ya Nelson Mandela loyi a nga ta na nongonoko lowu vanhu va nga wu hunguta wu ze wu ya sala ku ri yindlu ma wu tiva nongonoko lowa RDP a ku nga vuriwi yindlu a ku ri nongonoko kumbe program ya mfumo ya ku pfuxa tiko leri ya ku aka tiko leri ya mahlweni kambe swi vuye swi hungutiwa hinkwaswo swi vuya ka yindlu enhleka hayi muhaxi mi pfukile muyingiseri wa mehe ni pfukile n'wina minjhani papa hawa hi hlayisekile na mi khensa loko mi bela riqingho mi leni n'we ku le ku tikeni atikweni ku vulavula ntiyiso swilo a swa ha fambi hi ndlela yona leyi nkulukumba loyi a nga hi lerisa xiswona ni vula hi ndlela leyi loko mo langutisa nkulukumba loyi loko mi za mi vulavula hi mabyanyi ku ri a ma cheletiwa swiyimo a swi ri sasekile hi nkarhi wa yena a ku ri mhaka ku loko a languta tiko leri a ri na mbilu ya ku i muti wa yena mara vanhu lava nga kona ka nkarhi wa sweswiwani a languti swona swa ku fana na sweswo vo tibyela leswaku ri hina ho la ta dyela swikhwameni swa hina mara hi nkarhi wa yena a langute leswaku muti loyi i muti wa mina swi loko ni wu langutaniseni wu vona wu sasekile mara vanhu va masiku lama a va ze va ri ka mhaka ya swona loko mo languta ni nga kombisa xikombiso hi le ka ndhawu leyi ni nga le ka yona ni tshama ka ndhambo wa Dzumeri ku na swirilo swo tala lero loko mi ri vaakatiko mi rila mi heleketa ti-report kumbe mapapila ka masipala kumbe a Giyani a mi hlamuriwi sweswi hi ve na xirilo xa ku kombisa ku ri ku na ti-RDP leti nkulukumba loyi a nga lwela languta vusiwana bya vaakatiko atikweni na swi vona ku ri swa antswa ni languta swiyimo swa vanhu va mehe ni va twela vusiwana ni va pfuna ku ri at least va va na tiyindlo leti ta ku loko ku na timpfula va ta kota ku tumbela ka tona va tsandzeka kumbe ku tiyimela hi ku mina ni swi koteli ku va lwela ni va yimela swi va ku se ni endla something lexi xi nga ta va benefit a va hlamuriwi vanhu loko u ya cheka u kuma ku mukhanselara mapapila wa swi tiva ku ma yile a Giyani ka masipala a nga swi lavi ku hlangana na vaakatiko hi mhaka ku ti-RDP leti ti nga huma laha ti huma ti ya nyikiwa vanhu lava kalaka mapasi mi vula hi mi vula hi yaleyo mhaka phela mi taku na yi kulu ngopfu yi khomiseni sweswo yi khomeni sweswo mina yaleyo na hi lava yaleyo khomantani ni sungula ni hundzisa nkosi na Chauke a hi twa ku i ri mahungu ya misava ya awara ya 1 ya ta va yingisekini nkosi na tinhlekani banana leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula leswi nga va ku swi ndle ku va tlherisela ndzhaku mahungu lama i mhaka yini i mhaka ya ku va ri mahetelela ya tisa timhaka ta ku va munhu a tsan'wiwa mara hi yo mhaka ndhawu ya rihanyo yi komberile mhani Chauke ku mi nga ha vitani ku i monkeypox a hi nge mpox va vule kwala moyeni walowo va ku ho kombela mi nga ha swi tirhisi sweswi matsundzuka mavabyi ya COVID-19 ku za ku duma COVID-19 a ku ri mhaka ya sweswo swa ku le ku mi ku corona a swi ri na ku kombetela ku i mavabyi ma suka ku laya a ndhawini liya ya corona se na sweswiwani swa mpox
very se ni themba ku swi tlhelela kwalaya ka ku a ni tshembi ku o ka nga ri kona a ni tivi ta tweswo 0860002543 a hi teneni ka nkulukumba loyi a hehla ku a ta ku na swihehlo leswi swe le ka ndhambi wa dzumeri meri a hi sungurini kahle ti-RDP ti nikiwa vanhu vo ka va nga ri na mapasi hi ndlela leyiwani ku na ti-RDP ta ku ringana 29 leti ti nga huma laha tikweni ti-RDP letiwani vanhu lava va komberiwe ku va fanele vo ya ka vanhu va ya lomba mapasi ya vanhu lava nga timfanelo ta la kaya va tsarisa tiyindlu loko ku ya chekiwa la yindlu yi fanele ku ya akiwa kona swi kumeka ku vanhu va ndyangu walowo a va na tona timfanelo ta la South Africa a va na mapasi vanhu valava mindyangu yin'wana leyi yi nga kuma ti-RDP i vanhu lava tirhaka van'wani i va mfumo emaphorisa kwala atikweni so se ti akiwile tiyindlu leti ta 29 ti akiwile ti akiwa ti la ku akiwa mara hi ndlela leyi mukhanselara ve le ku susumeteni hi ndlela ya matimba ku ti-RDP letiwa ti fanele ti akiwa hi ku civic hi yoxe yi tsale mapapila swi na almost 3 months mapapila ma yini a Giyani ka masipala mukhanselara wa n'wina mi vula khansela leni Khensani Ndaba o leni le ka Mageba yes Khensani Ndaba ve le ka Ndhambi na phati yin'wana ya ka Mageba a lokixini na le ka Daniel okay so tolo kunene hi ku yimisiwe migingiriko ya ku nga thoriwi before mukhanselara va tihlanganisa na structure swa laha tikweni ku ri at least ku ta famba ku identify wa tiyindlu leti vohe va foselaku ku ti fanele ti akiwa mi vona ongeti ku nga va ku ri yini xi ndlaku ku se Khensani va fostela ku tiyindlu ti akiwa na laha ti nga fanelangiki ku ti akiwa kona i mhaka ya ku va la ku tumbeta vukungundzwani lebyi byi nga kona ene vanhu lavo vo tala va nga tshama na vona i vanhu lava va kalaka timfanelo ta la South Africa so i vanhu lava va lavaka ku no ku ri na swin'wana va va yimela ku fana na tolo va ye va khola meeting hi 9 o'clock va ku va ta ku vaakatiko va fanele va hlangana hi 11 o'clock ku ta thoriwa loko ya fikwa le vanhu van'wana a va nga ri kona atikweni then ku ve na migingiriko ya ku arisa ku nga thoriwi before hi vona ti-beneficiary ta tiyindlu leti mukhanselara a va pfumeli va ala ku humesa ti-beneficiary ta tiyindlu and already civic structure ti-list ta vanhu lava ti nga huma tiyindlu ti koho ka 29 wa tiyindlu it's almost 14 wa tiyindlu leti ti nga na timfanelo ta la kaya okay ai khomeni ai nga onheli Mandela siku ra yena ni a hi ndleni so n'wina khomisani sweswo muhumelerisi ya teka nomboro ya n'wina kwalano mhaka leyi hi ta fanele hi kuma se Khensani va ta hi fanisela ku swi ndlisa ku yini ku ri ku swi la tatana Stephen Mavunda naho va ta hi fanisela hambi ko va nga ti namuntlha kambe va ta fanele va ta hi fanisela ku swi ndlisa ku yini swa tiyindlu letiwani hi ndlela yaleyo loko ri ku swi khumba vona loko ri ku swi khumba mupana ni tshembisa va khumba loko ri ku swi khumba ndawulo ya tatana Bascop Makamu na so hi ta endla tani hi valanda kambe a hi koti mingiso ra mehe hi le ku vulavuleni timhaka ta ndzhaka loko ve ya ha ri koho na loko ri ka ya ha ri koho hi twa ku u ri yini 0860002543 hi yo mhaka hi ku tanana leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula a hi amukeleni n'wana muyingiseri loyi ni hlekani papa njhani hi pfukile minjhani a Khensa mi twalela kule ngopfu a ni swi tivi kumbe hi mina ni nga ha twi ku kahle kumbe yana ni mahlweni mina a ni ku ni tirhisa timali hi masipala ne laha loko timali leti tlhelela ndhawu hi masipala mati va va langute yina a hi vulavuli hi swona sweswo musin'we leswi mi vulavulaka hi swona mi nga swi khumbi ni tlhela ni vula ni ku mi nga swi khumbi hi le ku vulavuleni hi timhaka ta ndzhaka ya na riqingho ra n'wina ri kahle na leswi mi vulavulaka hi swona yimani hundza 0860002543 nongona ku ya Afrika wa vulavula eka ka Munghana Lonene FM makomba ndlela 36 timinete ntsena ku bile awara ya 12 leswi hi vurile ku a hi le ku vulavuleni hi swona hi leswi muhaxi a ngo nda hi swona hi kona amazvo leswi nge le ku vulavuleni swo i ndhaka loko ku yi kona na loko ri ka yi kona hi mhaka yini amazvo loko so tlhelela ka leya ku timasipala ku zeti ene hala tlhelo a mi hi hloniphi mi le ku tele ku dumeni la mi nga kona
n'wana miramela ku vulavula na hina ma swi vona ku a mi hloniphi vayingiseri lava nga ri ku mi yingiseleni musi va hlonipheni 0860002543 mi nga tirhisa na mathebula DPL sabc.co.za tanana leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula hi sweswo mi yingisera Munghana Lonene FM a hi ku tweneni wun'wana hello inhleka Inhlekani minjhani? hey a mi ri kwihi hi pfukile hi ngo vona Hi pfukile mina no sungula no nghena ka Munghana Lonene anti ku ri traffic na mi ri fanisa ni ri fanisa na ra van'wana va le Boksburg mina ni fona ni ri la Pitori la hayi no Nel Mafias ha mi amukela na Khensa mbulabula na Manani Khosa ne ahe man na mina ni nghenela yona leya ku ri vuyeriwile hi nkarhi lowu kambe van'wanyana hey swin'wana a hi vuyeriwi kahle mani i khale ni karhi ni ringeta ku nghena ni tsandzeka ku nghena a ni tivi loko ri ku ni ta va ni huma ndleleni la ku vulavula hi ya UIF I'm byela mu humelerisi swona sweswo I'm byela mu swona swi wela kona hikuva nkarhi lowu a hi nga hluphekisi swona leswi mi nga hluphekisi swona mi vula yini loko mi nga hluphekisi swona a mi tweni loko hi huma emintirhweni loko va ku na mali ya UIF a wu ya laya ka UIF u fika va ku holela va vula ku ri u tarini u sayina u hola loko nge se fika sweswi mina lomu mintirhweni ni karhi ni vabya ti-specialist va ku wena wa vabya u nge hi koti ku tirha ni dzile ku hola hi April loko ni tlhelela va ku hayi mali ya wena yi kona u ta hola after 14 days ene masiku lawa a hi endli leswo swa khale swo sayina ni hi fanele hi endla online wa register online loko u horile va ku apply futhi loko ni tlhelela va ku hayi swilo swa wena hinkwaswo swi tshamisekile u ta hola within sante ku ri ni report-a kwini a ni holi since April May June sweswi le ka July a hi mina ntsena loko hi tshamile la ka UIF ya la Mamelodi la ni ta twa ku vava va ri fikani 7 hi fiki 7 hi fola layini loko hi fola layini loko va swi lava va ku hayi hi offline fambani ni ta vuya rindzeni and loko ya kona ha khandziya ku ri ya lungiseriwa kambe hi fika hi nga lungiseriwi so a ni tivi ku ri loko u tsandzeka loko u ye ka vona hinkwenu kun'wana la u nga ya kona u pfuneka loko va ku swilo swa wena hinkwaswo swi tshamisekile se loko n'wina mi hakeriwe mali mi hakeriwe tin'hweti tingani tinharhu hi ku UIF phela ma swi tiva ku yi hakela tin'hweti tingani a ni swi tivi ni va vutisile no kumbexani mali ya mina yi herile hikuva mina se na qualifya ku ri ni nga hola mali ya vakhegula I'm 62 years old no kumbexani na qualify ni tswalela papila ku ri a na ha ri na yona mali ya la ka UIF kumbexani lebyi a mi fanele mi endla xona n'wina mani a mi dzimi ku a ma ha ri na yona mitsalero wa papila nawu wu ri yini kasi a ni nawu wu ri munhu wa hola loko a za fika 60 hikokwalaho ka yini mi nga yi ka SASSA mi ya fika mi endla xikombelo xa kona va te loko ri ku na ha ri na mali leyi yo ya ka UIF ni nge koti ku hola liya ya ka SASSA mara UIF phela UIF masitoko UIF va yi yini unemployment insurance fund exact and unemployment insurance fund i ndzindzakhombo ya vanhu lava nga heleriwa hi mintirho se a hi mali leyi mi nga yi hlengeleta kumbe yini i mali leyi n'wina mi nga heleriwa hi ntirho va nga ta fika va mi hakela se xivutiso ku ta va ku na hambi mi nga heleriwangi hi ntirho phela n'we a mi ta va ntirho wu herile hi ku malembe man'we ma herile a hi swona mi nge ni mi hlamusela kahle ne mali leyi a ni mali leyi contributaka ya UIF loko u huma ntirhweni u ya yi hola ne loko yi herile na loko ri ka wa ha tirha va ku mali ya wena yi herile u nge he yi holi so mina ni tlhele ni va vutisa no ku kumbexani mali ya mina yi herile ni famba va ku mali ya wena yi se hela
ni nge ko ni tirhe for 37 years a ni contributor ivi ni hola 6,000 rand ni mi nyika example swa koteka ene ku na van'wani lava ni tirha na vona va hole vo 60,000 rand so ni lava ku tiva ku ri mali why yi nga fani na mali ta vo provident fund na ta pension fund ku ri loko u huma ntirhweni va vhela va ku hoxela yona akhawuntini ya wena hikuva sa hlupheka laya ka UIF a tilayini. That's why mina ni mi byerile ni ku ya hi UIF leyi mi ni tivaka yona UIF i unemployment insurance fund se mutirhi wun'wana na wun'wana wa hoxa laya hi yo mhaka va ku UIF can be claimed for 12 months provided that you have full credit days hi ku ti calculate-wa hi masiku lama munhu a nga ma tirha se a yi fani na pension mi nga ta ku hi mhaka ya ku a mi kha mi hoxa mali muni mi ta fika mi nikiwa mali muni lexi nga ta fika xi endleka i ku loko hi yo mhaka loko namuntlha mi kha mi hola UIF loko mi nduku mo kuma ntirho a mi nga ha yi holi mali liya ene a swi vuli ku mi kolotiwa mali yi sele ma swi vona se kambe hi mhaka ku sweswo a hi nga ri ka swona mina ni ta ku mi ngo tlhela ka muhumelerisi hi ta vona ku hi mi pfuna njhani na siku leri hi nga ta kuma nkarhi hi vulavula hi swo swa ti-UIF hi ta vulavula hi swoho va ri to qualify for full credit dates you might have worked as a contributor for more than 4 years n'we mi tirhe 36 or 32 years ku ya laha mi nga hlamusela kona mina lexi a ni ta vula xo fambani mi ya kombela ku pfuniwa loko mi ze mi va na 62 UIF it's something else handle ka loko ri swi cincini masiku lama n'we mi swi tivaka swa labor hi pfuneni mara UIF mhani tiva yi endlise sweswo na loko hi kha kambe tlhelelani ka muhumelerisi hi ta twa ku mi lavisisela yona ku mi pfuna ku ya mahlweni hi ndlela yihi kambe sweswi khongelani a ni ka ni vulavula na khongelani sweswi mukansi un'wana wa vativi hi timhaka ta labor leti kumbexani a hi ta n'wi lava na hina ta hi byela kahlekahle UIF i xisakani xo karhi lexi munhu a va ku a xi vekini a nga ta ku mini na 90,000 kumbe na 100,000 hi ndlela yaleyo ke kambe a hi kumeni un'wana mi yingiserile ni hlekani Botpet ahe mi pfukile na hi pfukile mi kwihi papa hi pfukile bravisto kaxgamani merini we tiko ra hina ri kahle ngopfu loko hi vulavula hi vanhu lava a va hi rhangerile a ku sunguleni vo fana na va Nelson Mandela kambe ka democracy leyi nga ka yona ku na van'wanyana Botpet va lava ku hi tlherisela ndzhaku va nga laviki ku fuma tiko na valungu manitwa Botpet ni mi yingiserile se loko Botpet sweswiwani hi ngheni ka mfumo lowuwani ivi un'wanyana a ha vulavula hi apartheid ka tiko leri hi nga ka rona namuntlha sweswi a ku mani a nga la ku famba na yena u la ku famba na mani hikwalaho ka ku loko ho hlongola mulungu yaloyi a nga nghena kona laha ma swi vona ku ri ikhonomi ya tlakuka mara loko mi hlongola mulungu a nga ngheni vusiwana byi vuya ka hina vanhu va tiko ivi n'wina mi ku mi la ku pfuma tiko mi kha mi nga lwela mulungu ende valungu hi vo va vhotaku ngopfu hi vo va pfukaku nampundzu va va fola tilayini va vhota then n'wina mi ri hayi hina hi la ku tirha na valungu mi la ku tirha na vamani ende n'wina mi la ku rhangela tiko mara mi swi lavi ku famba na valungu vanhu vona va lava ka hina lava hi va vhotelaku hi vona va hi tlheriselaku ndhaku leyi hikwalaho ka ku hi ta pfuka nampundzu ya va vhotela ku fambani ya ma tirha na vona valungu valava hi ku valungu sweswiwani mina ni nga kwala henhla ka tiraka Botpet ni nga henhla ka tiraka ya mulungu se ni fanele ni veka mulungu ni nga yi ni ya tirha mulungwini hi mhaka ku mulungu u na apartheid i matwisiselo ya munhu ka nkarhi luwa wa khale sweswiwani hi tirha hi xidemokirasi na vona va amukerile valungu va lava hi tirhaku na vona ku hi mpelampela a hi tirheni na vanhu lava mara kumbexani va nga a va amukelangi no loko u nga amukeli Botpet phati ya wena yi ta tshama yi ri hansi ku hala u nga ta fuma kona u ta kuma tona sweswiya swa ti-10% na vo 9% na vo 17% hikwalaho ka ku a na wu swi lavi vanhu va lava vhota phela xo sungula loko u mpelampela u lava ku fambisa democracy kahle u fanele u include na vona valungu valavo kwaloko va ta kota ku ku vhotela ku u va president
mara uri lo canvas ni ya union bill uyalaba union bill house ya balungu ndaba ekubalungu ibo bavota se democracy botpet itherselwa ndaku ibona bantu bala ukuthi wabona kungatushi leswi swi nga ta endla vutukuri ya mahlweni hileswi a ni nghenela swona botpet inkosi mitlhamimula ko hileswi mi nghenela swona ku na vanhu va hi tlheletela ku dako brabisa bona va lava ka hina vantima botpet bona va lava hi va votela ku va tiphati to teta va ta tshamela kwalaha ka 20%, 9%. Loko a yeni ya endla mfumo wa hlengela va ku hina hi la ku famba na u la ku famba na vamangu valungu va lava hi vo va nga na tivhoti kona kwalaha mara wena u lava ku nga twi ku mina yeni ya a union bill u ya lava union bill u nga ri ha tivhoti hi ku valungu va lava va vota ku vanhu va ka hina va hayi tivhoti nemetwi hi mina vote tangi hayi ene mpela vanhu va ka hina va hayi phela loko vanhu va ya ka hina va ya ku vhotini a hi ta hi nga ri kona laha hi nga kosi vana va vhoti tiko ra 60 kolomiya 60 million kambe vanhu lava nge le kaka hina tivhoti la tikweni a va fiki 20 million n'we van'wana mi va mi ri kwihi kahle 0860002543 nongona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM ni ntere n'wina mi nga na vutivi hi timhaka ta ti-UIF hi ta kota ku pfuna mani laya mi nga hlanganisa na muhumelerisi wa mehe eka email ya yena ya 0 ya mabasa es@sabc.co.za ku s yimeleni hey swi tshikeni a hi le ka sweswo hina hi vula ku mabasa es@sabc.co.za hi yo yi nga ta pfuna ku hi kota ku hi twa n'wangulo wa kwe hi kota ku pfuna mani lavaya hi timhaka leti ta UIF kambe hambiswiritano a hi ku tumikisela wa mina 0860002543 hi le ku languteni ka timhaka ta ndzhaka ya President Nelson Mandela na ku langutela ka n'wina loko hi kha hi langutela ka leswi president va nga ta vulavula hi swona madyambu ya siku ra namuntlha tsundzuka ntirho wolowo wu ya va kona hi awara ya 7 ni madyambu le eholweni ya vaaki a Cape Town naswo mi ta wu twa mbulavulo wolowo thwi kusuka la ka Munghana Lonene FM makomba ndlela ni tshemba xipano xa tiko xetleli va ta kha va mi lulamisela wo leswaku mi kota ku twa mbulavulo wolowo thwi leswi nga hetela ku swi kavanyeta yin'wana ya minongonoko kwala ka Munghana Lonene FM kumbe matshamele ya yo ndlela lesi mo tshama mi ri endle mi ta twa ku hi ku nga ta cinca nako loko ku cincile ku ta cinca hi mhaka ya yini ku ya amahlweni mangutsundzuka nkulukumbe loyi a nga tisa video ya ku yena hi le ku tiphineni engari va n'wi landzila va n'wi kombanyana ku vona swilo leswi se yi vuye yin'wana video yi ri hey ku tika ngopfu a khotsweni kambe hi twenini endzhaka ya Nelson Mandela ntere hi ta bula na xirho xa komiti ya timhaka ta xiphorisa timhaka ta maphorisa kahle ka huvo ya endla milawu tatana Makashulegana va nge ri a hi hlayisekangi loko hi vuya ka mahungu ya misava ya awara yan'we kambe ha twa wena mingisero mina nhleka a ku na munhu la 0860002543 a hi kuti we angula ku yini eka 0860002543 a hi kuti wena ku angusa ku yini ku hikokwalaho ka mafambisele na leswi swa 21 mingiseri yelo nhlekani ani ni hatiserile la 0860002543 nongona ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi la ku twa wena ku kwalaho nga ko u langutela ku president va vulavula kumbe va angula va ku yini eka mbulavulo wa vona nhlekani lowu hi ndlela yoleyo 0860002543 a hi ringeteni un'wana mingiseri la nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene minjhani boteta papa mina hi pfukile n'wina minjhani xivulavuri lexi xa ku huma swi xivete kahle a va tshike ku ta va ta gungulela kokwala ka radio va ku leswi a swi fambi kahle a va ya va vhota ti-10% teleto va ha ta tikuma Mandela siye swilo swa kahle a ni ku tatisa kwala na vulavula na xipalana DP la nkowankowa kambe loko mi ku Mandela siye swi swa kahle mbula yini xipalana
endleleni leswi va nga swi sungula ku ri swilo swi famba swi va kahle la tikweni vo ona va tlha va nga voti vanhu he hala ahi se hawa a ve va vota loko hi 94 ku votiwa va hume hi xitalo sweswi va nga nguleli vanhu va ku he va swimanimani a va ndli swona va swimanimani a va ndli swona right misaliya inkomo nemetweli papa ni khenseli swinene thank you inkomo mhaka yin'wana leyi kumbexani lava va ri koho hi 1994 loko ku votiwa ve ri tiko hinkwaro a ri vhota se sweswiwani a hi le ku voteni xivutiso ku ta va ku ri ku nga va ku ri yini ki lexi ndlaku ku xiyimo xi ta xi hi fikisa kwala ka ku vanhu va nga kombi kumbe va nga kombi va ta tsakela ku la ku vota hi ndlela yaleyo un'wana i fambile la 0860002543 nongoneko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makoma ndlela i ntlhanu timinete ntsena yi nga se ba awara liya ya 12 ya 13 n'we mi angula muku yini hi ndlela yaleyo a hi ku tumingiseliwa me n'wangulo wa wena ku wu ri yini eka mhaka leyi hi bulaka ha yona hi ndlela yoleyo hi mi amukeleli ka Munghana Lonene FM nhlekani Ahe minjhani? Papa, hi pfukile minjhani? Hayi, pfukile swinene. Khensa swinene loko mi bela riqingho. N'wina mi ri? Ho vona ntirho walowo Tatana Mandela va nga hi sungulela wona wu vile kahle swinene. Mara loko hi ya eka hi ta la ndleleni la hi ti vone ku hlupheka swi twisisi ku hi swo a va hi sungule swo ku hlupheka kumbe hina se hi ti hluphekisaku hi ku loko swa ha sungula hi malembe lama mo sungula swi langutisi kahle mara sweswiwani vukahle bya swona ku fana mina hayi loko ni ku hina ni ni vula mina loko mi ku hlupheka ni pfuna ni ku twisisa ku hlupheka loko n'we mi nga ka kona kumbe tlhelo leri mi vona ku hlupheka hi rona mavona loko mo za mi hanya vo more than 7 years mi ri hava mati tikweni ku hlupheka n'wankulukumba ngopfu ko fana na koko leswi vulaka ku mfumo lowu hi nga wu langa hi wu lange ku ta hi hluphekile ni vona ku loko mfumo lowu hi nga wu langa hi kume wu ri na mapatu ya kahle mapatu ma onhakini swi wela ka ku hlupheka swilo sweswo so mara aka mavulavulelo ya vona va vulavula kahle ngopfu se swi siya hi ri hava ku tshemba ku swi ri ku vhota hi swona swi hi hluphekisaku se hi vona nga ku swa antswa hi tshama hi nga hayi ku vhoteni hi mhaka ku vhota swi le ku hi hluphekiseni ene loko hi tshame futhi va rila va lava ku hi nyika vona mali ku hluphekeni va kona swa hi karhalisa kambe phela lexi xi hluphaku i ku loko mi nga voti mi vona ku ri ndlela ya koho xivutiso hi ku loko mi nga votangi mi kuma yini komeki kahle maendlelo lama nga ku endlekeni that's why hi vona swi nga pfuni nchumu se hi tshama kaya hi leswi vulaka swona hi vula ku a hi le ku pfunekeni hi tirhelo leri nga kona ra hi xanisa hi tshama hi fanele hi pfuneka no ni mi tweli papa riqingho ra n'wina ri le ku pfumeleni ni khomeleni hi ta kombela hi ta boheka ku hundza kwalano riqingho rero ra ala 0860002543 a hi amukeli un'wana mingiserelo nhlekani hayi minjhani sesi wa mina hi pfukile n'wina minjhani hi pfukile ni la ku nghena ka leya ndzhaka ya Mandela ya ndzhaka ya Mandela yi leswi voho a va swi naverise swoho a swi le ku endlekeni sweswi swi nga va swi endlekini nkarhi waluwa a va ha ri koho mara sweswi a swa ha ri ku endlekeni xikombiso hi xin'wana xexi mi nga xi vula xa ku tindhawu to tala a ka ha cheletiwi byanyi va ta cheleta njhani byanyi na mati ya ku vanhu va nwa ya nga ri kona mati ya ku vanhu va kota ku nwa a ma kona ya ku cheleta byanyi va ta ma kuma ku
timasipala to tala ti le ku tsandzekeni ku hakela tikhampani leti ti fanelaka ti nyika vaaki mati se va hunguta swin'wanyani kwalaya ka xixiya xa ku loko va cheleta va twa ingaku vo luza se va hunguta kwalaya ka ku va nga ha cheleti byanyi va hunguta mpimo luwa wa mati ku at least va kota ku va nyika va xava lama va kotaka va nga ta kota ku nyika vaaki va kota ku kambe sweswo hinkwaswo swi fike njhani ka xiyimo xexo hi ku khale a ku ri na ti-treatment water works leti ti hundzuluxaka mati lama ma tirhisaka ka timhaka ta swa nkululu ivi mati lama ma tlhe ma vuya ma ta cheleta byasi sweswo swa ku tani ni vone kun'wana hala liphala hala yi wile treatment works liya yi dlaya na golf course leya yi ri kona sweswo swi endliwa hi tithendara bupeti mhaka ya tithendara yi le ku onheni yi le ku onheni swinene hi ku sweswiwani mi ta kuma masipala wu thola thendara yo karhi wu nyika munhu thendara ya ku a endla sweswiya swa ku cincanisa mati loko a fika laya iya a thola vanhu lavaya va ku na ntirho walowo a va wu tivi a va na vutivi leswiya ko va sweswiya swa ku wo tiva swin'wani hi vuenti bya ntirho luwa a nga na wona a nga na byona vutivi byebye va fika va tirha va teka mali va famba ene thendara leyi sweswi ni nga swi kombisisa swoho halaha ku sunguleni tithendara ti kumiwa hi tindlela tin'wana to hambana ta ka ti nga ri kahle loko ko fa tithendara ni vanhu lava swilo swa ku tala swi nga antswa hi ku timasipala ti ta boheka ku thola vanhu va tirha kwalaya ka masipala va tirha ntirho lowu fanelaka va tirha wona ni mi twele mani khesiri swinene leyi ya tithendara na yona hi fanele hi tshamela hansi hi vulavula hi yona kambe sweswi a hi kumeni mahungu ya misava na mani nkosi na Chauke mani Chauke nhlekani hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM a hi fanele hi bula na dokodela Kingsley Makhuvele sweswi kambe ke hikokwalaho ka swin'wana swa xitshuketa swi nga va kuma swi ndle ku hi nga ha koti ku va hi bula na vona kambe ke hi nkarhi lowu nga hetiki mbili ta va ka hi bula na xirho xa komiti ya timhaka ta vuhlayiseki eka huvo yo endla milawu tatana Makashule Gana lava hi nga ta va ka hi bula na vona va vulavulaka hi timhaka ta ku tanihi vaakatiko va Afrika-Dzonga a hi hlayisekangi hi ndlela yoleyo ta va kha hi landzelela leswi a va swi vula hi siku leri twanani loko va vulavula eka huvo ya endla milawu ku va te we are not safe. You are also not safe. That's why you have protection 24 hours. The police commissioner is also not safe. That's why it's being protected 24 hours. But South Africans are left to fend for themselves. This budget, so just outside, there are more police officers and more police cars than there are available in police stations. We are spending, or we want to spend 4 billion rands to protect politicians. 4 billion rands to protect ourselves. Because we are not. That's why we are spending so much money. If there's one line item that does not reduce, it's the protection of politicians. Why? Why? Surely you have just come in now. You should be asking your colleagues, do you need so many bodyguards? Do we need so many bodyguards? What is it that you are scared of something? But South Africans, when they call the police, they are told that there are no vehicles. But ministers, deputy ministers, have got vehicles. Is this fair? You are actually saying politicians are more equal than ordinary South Africans. That's why outside there's not even a parking space because of cars transporting politicians. But let's go to Khayelitsha now. There are no police vehicles. In your first adjustment, and I wish you luck, please cut the fat from the protection service. Politicians are not more important than ordinary citizens. Let's have police cars in the stations.
So what do South Africans want from this budget? They want to know that the police, SAPS, will be professionalized. They want to know that you have a plan to remove illegal guns in our community. Eritora tatana Makashule Gana lava avakha vulavula ka komiti tani xirho xa komiti leyi langutana kanat makata maphorisa va kombisa ku timhaka ta ku onge ti tani maAfrika-Dzonga hi hlayisekangi hi yo mhaka ku na timovha to tala ti sirhelelaka maphorisa ku tlula mina na n'wina nto va kha va nyika xikombiso hi le Khayelitsha hayi man nyika xikombiso hi le Lefara yi kona na vhen alefar a hi amukeleni tatana Gana kusuka aka huwe endla milawu tatana Gana ni tlhekani mi amukeleni ka Munghana Lonene FM inhlekani Khalanga nakushohla wayiseni wa Munghana Lonene Afrika wa vulavula a khensa swinene mani ku ve na hungu ri nga hangalaka ra mbulavulo wa n'we loko mi kha mi njhekanjhekisana le ka komiti leya n'we ya xiphorisa eka huvo yo endla milawu mi kombisa ku tanihi maAfrika-Dzonga a hi hlayisekangi kumbexana hi tlheleleni ka bulu leriya a ri sukela kwihi loko mi ku maAfrika-Dzonga a hi hlayisekangi holobye fana swi languta Khalanga eka vhiki leri epalamende tindzawulo ta mfumo a ti ri ku nyikeni ka budget laha kombisa ku ri no va lava ku tirhisa njhani mali ya mfumo eka lembe ximali leri hi nga le ka rona so lexi hi nga xi kuma loko nkarhi hi tlhelatela budget leyi hi kume ku ri no ndzawulo ya xiphorisa leyi yi lava ku teka 4 billion Khalanga ku ri no va kota ku sirhelela van'watipolitiki va lava ku sirhelela tiministers va holobye swandla swa holobye ti-MEC mara vaakatiko va rila ku ri lava tshamaka koho loko va fonela emaphorisa va byela ku ri a ku na timovha mara timovha ta ku fambisa van'watipolitiki ti koho ti tshama ti ri koho loko movha yi nga ri kona va ku movha yo onhakile va ya hayara movha yin'wanyana ku ri yi ta fambisa van'watipolitiki mara maAfrika-Dzonga lava hi yena nga hlayisekangiki loko hi fonela maphorisa va byela ku no a ku na movha kumbe u fika le va ku hayi no nandzu lowu nga humangala lowa munhu ya a karhi a ri ku lavisiseni u busy hi ti-case tin'wanyana so leswi a swi kombisa ku ri no holobye ku ha ku nghena holobye Mtulu u fanele u nge teki 4 billion u ku no ya ku sirhelela van'watipolitiki maAfrika-Dzonga laha handle ka sirhelelekanga fanele ku va ku ri na mali leyi no a yi tlemeni laha ndhawu ya ku sungula laha hi fanele hi tlema koho eka budget ya xiphorisa i budget ya ku sirhelela van'watipolitiki na namuntlha Khalanga namuntlha ku na opening ya parliament loko mo ya le City Hall u tale maphorisa ndhawu liya hi ku ri munhu nyana loko a tlhelela nyana laha kusuhani nyana na City Hall va ri he tlhela le kule le ku ri se manje maAfrika-Dzonga na palamende yinene yi fanele yi va yi ri kule na vanhu a swi kahle leswi Khalanga kumbe loko hi kha hi languta 4 billion i 4 billion ka mali muni hi ku kumbexani mi nga kuma ku 4 billion loko mi yi pimanisa na mali leyi se ve nge ri hayi leyiwani ya tirha a ri tavi leyiwani ya tirha ku tele yihi kumbe ta ringana kumbe hambi ti nga ringani 4 billion yo hi yoxe ya ha tele Khalanga ma vona ndzawulo leyi ya ti-Hawks ne leyi ya ku lavisisa milandzu leyi ya vukungundzwani na swin'wana na swin'wanyana a yi kumi 4 billion a yi kumi 4 billion mara ku na 4 billion ku nkarhi wun'wanyana loko 4 billion maybe vanhu loko 4 billion i gidi ra timiliyoni loko hi vulavula hi changana ta gidi ra timiliyoni a ni to ku ri hi changana 4 billion yi kona maybe lava va nga sungula va tari na ririmi a va nga hleketi ku ri u nga kuma munhu a ve na biliyoni and then va ku no hi nga yi vurisa so hi Xitsonga xo hlantsweka i mali yin'wanyana yo tala ngopfu Khalanga leyi tirhisiwaka ku ri hi ku no yi sirhelela van'watipolitiki njhani ku nga ri na timovha eLefara ku nga ri na timovha eGiyani u famba hi xikorokoro leyi mara van'watipolitiki yi lava i ti-X5 laha i ti-Q7
mara leyi ku na swikorokoro leswi fanele swi hlayisa vaakatiko i mhaka yin'wanyana ko yi nga ri kahle khalanga i mhaka laha ni kombisa ku no ni ku no holobye hi nge teki mali ya ku tala so hi ku hi hlayisa van'watipolitiki hi ku loko ko za ku tirhisiwa mali ya so swi vula ku ri wa tsandzeka ku hlayisa maAfrika-Dzonga hi ku ri lava n'watipolitiki hi vo hi ku ni kombe xikombiso loko na wehe tanihi holobye a wu hlayisekangi. That's why you love the bodyguard 24 hours. Khalanga masoso ke commissioner ya maphorisa ina bodyguard. Hi leswi a ni la ku vutisa swona ku kasi vanhu lava va nga hlayisekangi ka mani ka swigevenga ka mani loko ri va hlayisiwi a va hlayisekangi ka swigevenga swi vula ku tiko hinkwaro ri fanele ri lwa na byoho vugevenga lebyi. Va ti hlayisa va lava vasirheleri va lava ti-bodyguard swi vula ku ri na commissionara wa maphorisa so ma vona mhaka ya ko hi Khalanga hi yona leyi a ni kombisa yona ku no wa ku nghena holobye Mtulu u tirhisana na xandla xa yena a ri kona na le ka cabinet leyi ya ku hundza Castle Mathal mi nge va ka hina vo a hi yimeli ku ri va vona budget leyi ya VIP protection hi Khalanga ku ri hala ku tsemiwa timali va ku he mali ya i fanele ya lunghisa informal settlement ya tsema mali i fanele ya pfuna hi ti-social worker ya tsema mara mali ya ku hlayisa ti-politician a yi tshama yi tsemiwa Khalanga hi leswi hi rilaka hi swona hi ri rising stars hi ku no why hala kun'wanyana ka tsematsemiwa hala ya ti vona timali ta tsematsemiwa timali ta ku endla tiyindlu ta tsematsemiwa mara why leyi yi nga tsemiwi leyi why hi nga teki mali hi ku no a hi hlweni ku va na ti-detectives eswitichini swa maphorisa swa le makaya hi laha swi swa ku no munhu loko a fona a ri ka dzingidzingi a fonela maphorisa evhene ya ta after 5 hours hi ku ya ha suke ye ka ngove i fanele ya ka ngove then i ta yi hundza hi ku ya ka dzingidzingi ya se a hi languteni yin'wana mi nga yi kombisa i timhaka ta swibamu mi vulavule hi timhaka ta ongeti ku na swibamu swo tala kambe vayingiseri mativa va nghena ka yihi tatana Gana kumbexani n'wehe mi nga ka komiti leyi mi nga ya mi ya yi nghenisa veri ku na mavhengele a Joni a Gauteng a China ku nga va ku ri China City kumbe ku ri China Mall laha ma xavisaka swibamu swa ti-toy swibamu leswa ti-toy veri loko wo xi khoma i nga xi tivi xibamu i nga ku hi xona ene swi le ku xaviweni swinene ene vanhu va khomiwa minkuzi na yini hi swoho sweswiya se loko mi nga mi lwa na swibamu leswi swa mi nge swi tele na leyo kumbexani mi yi languta a hi sunguleni ka swibamu hi swoxe hikokwalaho ka yini mi twale mi vilela swi tele ku fika kwihi kumbe mi vona yini swi tale ngopfu Khalanga loko mo langutisa vanhu lava va dlayiwaka hi ku hi siku laha Afrika-Dzonga kwalaho ka ma-80 wa vanhu va dlayiwa vunyingi bya vona i ku va ku tirhisiwe xibamu ene swibamu leswi swi tirhisiwaka ku dlaya maAfrika-Dzonga i swibamu leswi nga ri ki nawini swin'wana swa swona swibamu leswi Khalanga swi ya yiviwa la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona Afrika wa vulavula ka mungera hey swi ri ni ya dya nyama ni ya yi dya kwini a swi na mhaka hi ta swi vona a hi tlheleni ka tatana Gana ni teri tatana Gana i xirho xa komiti ya timhaka ta maphorisa a ka huvo yo endla milawu hi ndlela yaleyo xirho xa Rise Muzansi se va kwalaya tatana Gana ni khomeleni ku loviya ku nghena mavhengele a hi ri kwalaya ka timhaka ta swibamu mu kha mi kombisa ku maAfrika-Dzonga ku lumeka 80 wa vona va dlawa hi siku hikokwalaho ka swibamu a na ha kombisa ku ri no swibamu leswi dlayaka maAfrika-Dzonga i swibamu leswi nga ri ki nawini swin'wanyana swa swona swi va swi yiviwe ka maphorisa swin'wanyana swi yiviwa ka tikhampani ta ma-security loko se tikhampani ta ma-security na tona ku na swibamu swo tala leswi nga le mavokweni ya ma-security so swibamu leswi swi yiviwaka swin'wana swo xavisiwa
swi xaviseriwa swigevenga. So kuna xivutiso lexi sweswi ni nga xi vutisa ni nga yimela nhlamulo ya xoho ni xi vutisile ka holobye. Xivutiso xa mina xo sungula tanihi xirho xa palamende eka 7th administration. Xivutiso xa mina xa ku sungula ka holobye wa maphorisa lava ku ri a hlamusela ku ri no swibamu leswi nga yiviwa swi yiviwa swi tekeriwa maphorisa kumbe swi yiviwa police station i swi ngapi, hi ku hi swona swi nga ta hi komba ku ri no hi vulavula hi nkingha ya ku fika kwini. So that's why ni ku no loko hi lava ku hunguta ka ku dlayiwa ka maAfrika-Dzonga ku tirhisiwa swibamu hi fanele hi hunguta swibamu leswi nga tala leswi nga ri ki nawini swi nga tala la ku ri ti-community leti hinkwato ku ya hala sweswi ni le matikoxikaya swibamu ndhawu leyi hinkwayo mara ku na yin'wanyana hi mhaka yi vulaka ku khalanga ku ri no ku na leswi swa ti-toy gun leti hi ta ku ri no loko u ri makaxo lowu nga xi tivi kahle xibamu ku ri vusiku hambo va u xi tiva xibamu loko ku ri vusiku ku ri vula ku ri nkarhi wa ku languta ku ri hi xo xa ntiyiso wa ha ri koho khalanga loko u twa ku ri siku na siku vanhu va dlayiwa vanhu va duvuriwa vanhu va tekeriwa timovha loko u ala ku tekeriwa va dlaya kwalaha munhu u lava ku ri munhu lava ku tekela foni loko u ala ku dlaya. So loko munhu a xi humesile vula ku ri nkarhi wa ku languta ku ri hi xo xa ntiyiso wa ha ri kona. That's loko ni ku a hi hlayisekangi hi hanya hi ku chava hi yo leyi ni vulaka yo ku ri loko a ko va ndhawu yin'wanyana ku swi swa ku no a hi laha swibamu leswi nga tala nkarhi wun'wana loko munhu a xi humesa u nga jika okay a wu ri lexi langutisa kahle maybe i toy mara sweswi a wa ha swi tivi ku loko munhu a xi humesa ku heyi tisa movha tisa foni tisa yini a wu nge zi u langutisa ku ri xo xa ntiyiso kumbe njhani ku ri nkarhi wun'wana ku kamba ku ri xo xa ntiyiso u kamba se manje moya wu tlakukile. hayi no hina hi ta mi rhumela ku mi kota ku hi hundzisela mahungu ku hi kota ku va hi lulamisa timhaka leti ta vugevenga leti kambe van'wana a hi va twa tatana Gana va ri le mfungwe leyi va ku hayi palamende leyi yi kule ngopfu vanhu a ku fanele yi hungutiwa khabinete yi dya mali ya xibalo hi ndlela liya se tatana Gana namuntlha va le ku vulavuleni va ri hey VIP protection yi le a mi nga cinci siku rin'wana Gana kwala hi tlhe hi mi vutisa hi ku a hi n'wina mi nge te ti-bodyguard a ti laveki na Khalango kusukela mi ni tiva loko mi lava mi ni fonela director hi swona i ntiyiso loko xa mundzuku loko mo twa va ku Gana i holobye na mi ni fonela direct a ni lavi ku hundziwa hi ti-secretary yinini ku ri hi fanele hi tirha hi ntiyiso hi tirhela vaakatiko. Lexi ni xi vulaka Khalanga a ni ri holobye a nga vi na munhu loyi a n'wi dirayivhaku mara a nge ri no loko a suka la just ya xavanyana xinkwa munhu u fanele a famba hi ti-blue light ku ri vanhu va fanele va chanuka laha ndleleni va vona xin'wana xi kwatisaka maAfrika-Dzonga i ku ri no matikhomelo ya ndzawulo leyi ya VIP protection hi leswiya swa ku ri va ti endla ngeti i tinkuzi kahle ku ri loko vo va ri la patwini un'wana na un'wana u fanele a chavuka u nge ti munhu u lo fambiseni ka nsuku kasi hala ndzeni ku lo tshama n'watipolitiki loyi a hefemulaka moya lowu hi wo hefemulaka mara munhu wa koho hi Khalanga munhu u kuma mundzuku wa koho se va n'wi rixafula loko mundzuku va n'wi rixafula a wa ha ri na bodyguard vutomi bya wena u kota na ku yimisa na taxi hi rintiwo mara tolweni kunene a wu nga swi koti ku ya chavela xinkwa nkarhi n'wanyana hi fanele hi cinca matikhomelo ya hina tanihi van'watipolitiki ku ri a ku cinci nchumu loko u ri holobye loko u ri ordinary person moya lowu hi hefemulaka moya wun'we u fanele u suka la palamende loko ni suka ni ku hayi no ni lava swakudya no fanele ni huma la ni fika la ku na xopo ni xava sweswi ni xavaka swo ni dya mara leswaku kun'wana na kun'wanyana u fanele hala vanhu a va ha ni xeweti na ku ni xeweta i vutomi bya njhani byebyo hi leswi hi talwa na swoho la Khalanga hayi yeyo ni nge yi tshiki
ye ni nge tsiki ta miyimela la hi vayimeri va vaakatiko epalamende swirilo swa vaakatiko hayi hi ta va hi ri na swona Makashulegana khensile swinene nkarhi wa n'wina ku diya ku engeta hi khensa swinene khalaka inkomo Makashulegana ni tirhi i xirho xa komiti leyi langutanaka na timhaka ta maphorisa na mitirho ya voho ku nga ndzawulo hinkwayo ku angarhela leyi sweswiwani yi rhangeriwaka hi holobye wun'wana loyi a khata kahle na timhaka ta mati mani holobye Senzo Mchunu se a ni tivi ku leni swi ta endlisa ku yini emaphoriseni a ni tivi ku le matini kona swi ta sala swi endlisa ku yini mara la ka mati a va tikomba ku va yi khoma ku yi ya kwihi mhaka leyi loko va ku laxiya a ni tivi kumbexana swo vona hi mehe mani swi tshiki se muhumelerisi va nyike xileriso va ka yena ve ri a hi landzeleleni mhaka leyi nga vulavuriwa hi tatana Gana laha ku sukusela sweswi fika eka awara ya 1 ya awara ya 2 ku mina ni nga yin'wana sungula hi mina ni tshama ku ni nga la Polokwane kwala Polokwane va MEC van'we na premier wa vo lava fambaka va ri na ma va vona loko va kha va ta kulumba ta ku ka migangeni ya ka n'we ane va ri na vasirheleri va ntayinini ane loko i ri laha ka man'wana mavhengele na tindhawu tin'wana laha ha hlangana vona va kha wena wa karata loko ri moyeni i sweswo swo taniya kambe i ncini xi endlaka ku va fanele va va na ti-bodyguard va chava mani kumbe yini hikokwalaho ka yini ku ri na ministerial handbook liya yi i fanele munhu a va na maphorisa un'wana a kha ni byela siku rin'wana ku ma ku vona la Midrand la a kha ni byela ku ma ku vona laha ku tshama holobye mani mara hayi mara ka tala ku tirhisa yona yindlu leyiwani i na yindlu yake mara ku na maphorisa kwalaha ka yindlu leyi va nga tala ku tirhisa yona se xivutiso i ku va kha va sirheleriwa ka mani hi ku loko ku ri ku va sirheleriwa ka vugevenga hikokwalaho ka yini hi nga lwi na vugevenga hinkwerhu hi lwa na vugevenga hinkwerhu ku hi byi hlula ku hinkwerhu hi twa hi hlayisekile ku fana sa hi buleli yona yaleyo loko Sesibongi n'wamun'wanati a na ku vutisa Sesibongi ku vona va ri yini hi matitwelo lama se hayi vahlayi va mahungu a va na matitwelo vahlayi va mahungu a va na matitwelo a va ngheni helo vo fika va mi hlayela mahungu va suka va famba a va voyameli tlhelo hileswaku a va na mavonelo sweswi va to fika va mi hlayela mahungu Sesibongi hi lavaya khatla va famba kambe hambi swi tani minxaro munghana rona FM hi koti 0860 002 543 ni na ti-voice note ni nga na tona lati mi nga ti rhumela hi nga se fika la ma ha lava ku vulavula hi timhaka ta nena ya hina na ku langutela ka n'we ka timhaka ta president loko se vonge ya heta laya ni mi tlangela ti-voice note letiya mi nga ti rhumela ka 0657443911 loko yi heta se hi teka riqingho leriya hi vulavula hi ku xana blue light na bodyguard ya laveka ke hikuva love hanya na wona loko wo vutisa ku va ta ku byela va ku swi fana ni vula ku ni mi nyika xikombiso va ku mi nyika dokodela David Masondo blue light mara dokodela David Masondo blue light yena wa pfa a ku hayi mina loko ya vona phete leti efele swi tshike swa blue light ni ta vuya ni mi kuma masivo anti bonke nkarhi wa n'wina ni vona mi khome na xixiya xin'wana ku swi vula ku mi ta vhe mi swi lunghisa hinkwaswo okay ni nga okay a hi tweni ni ku mahungu ya misava ya awara ya 2 ya ta va ya yimise ku yini a hi amukeleni Bongi N'wamun'wanati Maluleke Bongi Will ngubelani mavoko ya a ni presan kona ai mativa hi tanana leti nga emihleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula khalangana muhumelerisi mhaka ya ka UIF ne hi ku twisisa ka mina mali ya mhani va lava hi ku veri va tirhe malembe mo tala ma 32 years yi va ya ha ri kona UIF mali leyi i tekeriwaka yona yitsongo loko i kha i tirha ku ri loko se yi nga ha tirhi mali leyi i kota ku yi kuma yo hlengeletiwa hi katsongo yi va yi tele munhu la nga tirha 32 years na munhu la nga tirha lembe rin'we mali ya vona ya UIF yi nge fani na swintsongo
Enhlekani Botpet na yi twa leya ndzhaka ya kokwani Nelson Mandela mara no twa ni vavanyana hi video leyi nga ku trendeni ya muakatiko wa le Zimbabwe loyi a nga laha khotsweni na South Africa. Lava ku vutisa ku ri a swi koteki Botpet ku ri loko munhu a va a khomiwile a gweviwa la South Africa ivi xigwevo xa yena a yi sevhela a tiko leri humaka rona. Ni vutisi mhaka yi leswi na ni vutisi mhaka ku ri ni loko ni kha ni langutisa statistics la xi komba ku ri department leya correctional service yi spenda over 11,000 hi n'hweti ka xibocho xin'we. Leswi loko u hi thamisa mali yaleyo swibocho leswi nga kona na South Africa swa about 150,000 i tibiliyoni ta kahle ngopfu Botpet. Ni vula ku mali leyiwa a yi ta tirhisiwa mani ku yi lunghisa swin'wana swi nga onhaka kwala South Africa. A ni tivi no vutisa a mi ri na Sunboy Levi ya Lam John Dollar Sulwini. Hayi Botpet na muhumelerisi Botpet ndzhaka ya Mandela a ya ha ri ku landzeleriweni ngopfu. Xivangelo hi lexiwani nkulukumba Mandela ni vona nga ri a swi olova ngopfu ku va a endla leswi a nga swi vulavula ku ri kumbe leswi a nga swi tshembisa vanhu. Why nkulukumba Mandela a ya tshama khotsweni malembe lama nga tshama wona a tshamela ku ri ku va na ntshunxeko. So loko a vuya a swi tiva ku ri ni tshame khotsweni ni tshamela ku ri ni ta vuya ni ta endla ku cinca. So loko a vuya i make sure ku cinca lokwani wa ku endla mara vanhu lava nghenaka sweswinyana vanhu lava nga ko sweswinyana a va ku tivi ku vava loku nga twa hi Mandela pain leyi nga twa hi Mandela a va yi tivi. So swi va simple ku va tshika ndzhaka luwani va ti sungunela swilo swa vona. Hayi Botpet na muhumelerisi kwala studio. Botpet mavona vurhangeri lebyi bya kokwani Nelson Mandela a byi ri kahle swinene. A ku nga ri na vutsotsi swilo a swi famba kahle a va kundletela timhakeni ta ku munhu un'wana na un'wana i fanekele a dyondzeka a kuma vukorhokeri. Se kambe lava mfumo lowu wa sweswi a wa ha hi pfuni nchumu mara xikulu lexi onhaku lexi mehe ni nga xi vona ma vona loko hi ya ka leswa ti-local municipality leswi vukungundzwani byi tele ngopfu laha a timasipaleni. Mavona timasipaleni hi ko ku nga le ku dyiweni ku nyikaniwa tithendara tin'wana to ka ti nga pfuni nchumu. Mavona loko vo cheka laha timasipaleni va basisa laha timasipaleni na mi byela ku ri hawa vaakatiko vukorhokeri va nga byi kuma kahle laha timasipaleni hi ko ku nga onhaka. A mi vulavula na Freedom Wanati. Tanana leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula ila nga khomi nhlero mgana lona FM 0860002543 usungula mingiseri hi loyi nhleka hey Botpet njani hey fokele papa minjani awa khensa xiphembo mara va hi hlayisekile man ay khensa khensa na siku ra namuntlha Botpet la ku nghena ka issue leyi ya blue light ya na budget leyi va nga yi vulavula ku ri budget leyiwa himpela va hunguta swo tala va focusa ka issue ya blue light ka tipolitician Botpet na ni nga kona ni le Phalaborwa me ni vulavula ni ri Phalaborwa a ni tinyingi vayingiseri la Phalaborwa or lava fanele ku sungula le Phalaborwa switichi leswi u nga ta swi vulavula va ta ni faka vhene loko u fanele u lava vhene ePhalaborwa vhene u nge yi kumi ende kuma ku putela vhene yin'we ene a hi mhaka maphorisa i timhaka ta ku sweswi loko vhene u fanele u yi lava kuma ku vhene ti onhakile a ku na budget vhene va yimele vhene yi ya hi Cape Town ya ha cinca vhilwa i kota ku vuya haleni xikulukumba hi khensa xikwembu ku va namuntlha hina vanhu lava va nga le palamende va hi twelaka vusiwana lava va swi kotaka ku twisisa ku ri a va le palamende because of war va le palamende because of vanhu lava va nga va khetha to sungula rhandza ku khensa xikwembu hi vona budget ya maphorisa kahlekahle longo vuhlayiseki bya hina va hi votaka or hina hi nga ri nchumu nga ti-VIP hi le nghozini hi le nghozini total na maphorisa loko va thokela vo thokela hikuva a ta ku yini ma nyika xikombiso xin'wana hi December mehe ni vulavulaka loyiwa ni ze ni hlaseriwa hi 4 ya vanhu va nghena va hisa timovha va duvula ni fonela maphorisa va duvula loko heyi le ku hlaseriwile maphorisa a futa va tisophanga va te hi 8 o'clock hi 3 o'clock a ni hlaseriwa mina nampundzu maphorisa va te hi 8 o'clock
ene mayindu na patrola na siku patrola na maphorisa a tshware ku ta hi switwile hi twe next door ku ri va ri hey a swi bama leswi nga kwalani maphorisa na vo hi mhaka ku ri impela a ku na manpower a ku na nchumu a va swi koti na ku ya pfuka va ya entirhweni va va na matimba ya ku tirha hi ku a ku na mali a ku na nchumu eka vona so hi twa hi tibumabumela ku va hi na va le palamende sweswi lava nga ta yimela vanhu lava impela hina hi twa ku vava mhaka leyi ni toucha ngopfu hi ku swi ni humelerile hi December ringete ku na maphorisa na vona a va chava a va nga ri na movha ya ku ta va ze va yimela vheni leyi nga kona va ta hi 8 o'clock so hi 3 o'clock nampundzu a hi hlayisekanga hi ri vatshami va South Africa lava va nga hlayiseka hi lava nga tala swibamu va huma handle va ti endlela ku rhandza loko mina o teka xibamu sweswinyana xa le handle ni ti-protect na khomiwa loko ku ri a hi na vuhlayiseki kahlekahle budget leyi va vulavulaka hi yona vanhu valava hi tibumabumela nemetelo papa ni khenselo swinene inkomo 0860002543 na ri teka riqingho ra ri ni pfumeleleni sungula ni hundza laha swatsomengisa Munghana Lona FM 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM hi yo mhaka hi ku namuntlha i Nelson Mandela Day Munghana Lonene FM u ku hlohlotela ku endla ku hambana emugangeni wa ka n'wina hi ku tirhisa 60 wa timinete tisa ku cinca tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula Nelson Mandela International Day hi laha hi nga kona namuntlha na ku pfumela ku ri na wehe kwalongo ko wa tinyungubyisa hi vu Afrika bya wehe hi vu Afrika Dzonga bya wehe swi endla leswaku u tsaka ku phela nkulukumba lomu vulavulaka yena Nelson Mandela i suka kona ku ri ka hina a tile na ku hala ka n'wehe a mi n'wi vonangi siku leri a tile ka n'we xinyamana loko a pfula xikolo lexiya a mu n'wi vonangi loko a teka dzingidzingi loko a pfula xikolo lexiya a mu n'wi vonanga Giyani Stadium hi kwihi a hi amukeli rin'wana mingiserelo nhlekani papa buta mina hi pfukeni n'wina minjhani pfukeni botet I can't mina ngoveni lawa inkomo mlamza ni hetisa ku mlamza yini next time okay no but manga bodyguard ngekoti kuyisusa South Africa ayisafe at all booklet and loko hundzuka ti-bodyguard hi ku nga ta swi vona makukhamba byi le henhla va fika kwini a hi sunguleni kwalano hikokwalaho ka yini hi nga fanelangi hi susa bodyguard ka n'watipolitiki kambe mina na n'wina hi kha hi fayetela hi ri hava bodyguard and ntiyiso bodyguard because loko hi vulavula hi leadership sweswiwani vanhu lava hi nga valanga ku va hi fambisela tiko ku ya hi mina loko mo fela hi president hi ku hundzuka disaster of some kind so hi ndlela yin'wana lexi a hi fanele ti vutisa xona ku hi nga endla yini ku herisa crime leyi nga kona na South Africa booklet issue ya swibamu no mi kombisa ya xibamu languta vanhu lava nga khomiwa hi tikhisi ta swibamu ku loko a gwiwa ku va a kumela xibamu swo nga ri nawini i nyikiwa malembe mangani mi kuma ku ri kuma 3 years and loko mi lavata xibamu xexo nkarhi wun'wana mo xi dlaye vanhu vo tala van'wana mo kotisa ku va tracker down ku ri xi dlaye vanhu vangani mara xin'wana xi hluphaka South Africa i mhaka a ku na leswi hi swi vitanaka deterrence lexi munhu a swi tivaka ku laha loko no khoma ntatsu loko mo langutani mi kombisa xibamu xi nghozi ngopfu hambi na ta tsutsuma tsumamiya ku loko mi kombetele xibamu mara munhu a khomiwa a gweviwa xibamu xexo mi kuma ku just 3 years ku va a kumeka nga na xibamu a kumeka na xibamu xo ka xi pfumala nawu loko mo langutani no mi kombisa hi delete meya wa hina wa ka Malamulele mo vona u tele ku rona mi nga fika mi swi twisisa ku loko a vo va na bodyguard kumbexana swigevenga leswi a swi tava swi nga tshunelanga and swi tshunelise mhaka ku tiva ku ri munhu xa luya a nga ti-bodyguard and ku na that mentality ya ti-criminals ku ri vanhu va so va nga va ri na mali all the time atindlwini ta vona loko mi languta issue ya kidnapping na South Africa sweswiwa yi le henhla swinene vo identify ku i pet pet a nga vona na 10 million a fanele ya kidnapa n'wana wa yena and then pet yi nyiki 3 million mi n'wi nyika munhu mali 3 million mi tlhe mi ya swi nga yi ne le moyeni mara all in all va swi ta ku i minister i meya va nga vula ku duma mu va mi nga la ku dlaya minister just va a dume ku hi mi nga dlaya minister they can do that mara point yeleyo ku ri South Africa hi vulo ra boypet a yi safe mina ku driver timovha Pitori vo Johannesburg a mi yi ntorovotweni loko no zani yima swi ta n'wamile mahlo ka mina loko mina zani mahlo ka ene loko mi ka vula sweswo phela ku na siku rin'wana
a ni kha ni famba hi patu rin'wana leri ra kusuka a Vosloorus ri kongoma mavhiki mambirhi lama nga hundza Vosloorus ri ta hi le Boksburg a no yima ni ri nexe laha vanhu va ko pum mino a ni yi Bootpad because a mina ni observe ni leswi humelela laha South Africa ni kota ku swi vona ku South Africa loko a ka tindhawu ta swona so ti tele swi ta kwini loko no za ni ma apartments la n'wemi leyi matseka na a na choice kwala loko no mi kombisa ku tolo Bootpad a ni ye Pretoria Central David na un'wana wa ndzisana ya mina hi ku hi paka Mercedes guess what loko hi huma tolo kunene kuma ku xi vona xa ha ri kona a mahlweni ka police station hey xi vona xa ha ri kona Bootpad na sweswi I'm going to make an appointment ya vona na station commander ku ri hi yiveriwa njhani le mahlweni ka police station but the event ime kwala maphorisa ime kwala mara nga swi vona ku ri crime South Africa yi le henhla and yi so sophisticated mara loko ku ve lava hi nga va nyika matimba ya ku va hi rhangela ve le ku ni ta swi vekisa ku yini ve le ku tumbetiweni ve le ku shieldiweni ka ku va swi vona swilo leswi hi nge le ku hlanganeni na swona va ta lwa na swo njhani no Bootpad mi nge ni vula loko hambi loko va nga va shield tiko ri ta hohlo ku tirha ku hohlo loko mo fela hi president mi tlhela ku famba khe mi vota mina ene ya ku imalani futhi loko mi fela hi minister ku va a rishafula kuma ku munhu loyi a n'wi veke ku va a tiva ku ri a nga va ri capable a swi koteki mara what I'm not killing back to our criminal justice system Bootpad no mi kombisa xikombiso South Africa mi nga dlaya munhu na mi nyikiwa 7 years un'wana a dlaya munhu a nyikiwa 22 years un'wana a dlaya munhu a nyikiwa life sentence a swi lase mara hi fika njhani la un'wana i va wisa bank a nyikiwa 15 years un'wana i va teka bribe ya 500 rand a nyikiwa 10 years a swi twa lahlekile loko mi langutana na death ya hina na South Africa va ri ku fa vanhu va almost 87 hi swilo hayi lava vo fa va ri tindlwini hayi lava vo va dya mavabyi man'wana lava ngo dlayiwa and mi nge le mi byela vona va lava mi nge 87 ku va nambara leyi mi nga yi kuma ku na vana va nga dya va cukumetiwa vhiki va tlhela va bola hambi va kumanga at all and most of them va dlayiwa hi le spam hi tsandzeka yini ku dila na issue la xipam loko u kumeka na xipam xi nga ri nawini life sentence ni tlanga interest because xipam lexi loko munhu mi ya n'wi kuma minkarhi yo tala i dlaye vanhu vo tala mi ya n'wi kuma hi ku i dlaye pet domini and ntiyiso ku sweswi mi nga sungula mi kombisa tsona ku haxi lexi hi xi tirhisaka ku chavisa swigevenga leswi sweswi mi nga tirhisa rito ra deterrence ku swi tikomba ku loko i khoma laha hi makumu tshwili mo languta hambiloko mo languta ti-car hijacking Bootpad mi kuma munhu i mi tekela movha ya almost a million loko u khoma mo ya va cheka ti-case ta vanhu lava lavo hijacka buku malembe mangani mi languta ku na un'wana a nga teka 500 buku malembe mangani swi vona ka these people they are motivated and mi khoma munhu andla loko a endle ti-crime to tala and kuma ma swi koti na ku swi tracer ku ri i endle ti-crime tingani so hina challenge yikulukumba ngopfu etikweni mara ku mzansi a ku safe at all Bootpad a ku safe xibamu so and swi nga problem loko mo humesa mikwani mo tsutsuma mara xibamu sweswo mo xi humesa ntambeke tolo ni tekeriwe xivona ma teka police station but I was so disturbed I'm twenty swi nga tshamisekanga kahle moyeni hi xi tekiwa na le police station and sweswi va vona va police station a leswi va swi vulaka Ghana kwala van pen lava nambara ya station command ya acting station command va nyike nambara va tlhela byela ka hi tirhi a ni fana swi na fonela hi njeni ni mi twi nkhesini ey ya hileswaku ya ka tika nyika munhu nomboro i tlhela n'wi byela ka hi tirhi a hi ni mpe yi nga tirhi a hi amukeleni un'wana loyi hlekani aye papa minjhani mina hi pfukile a khensa swinene mi yi bela riqingho n'wina mi ri yini mina ni va na nkingha hi ku lwela mahlanhla mi vula yini loko mi langutisini kwala Afrika-Dzonga na Afrika hinkwayo lexi humelelaka i ku va hina va ka ntimeni hi tlhe hi dlayana sweswi a ku na mulungu la khomiwaka va ku i dlaye munhu kumbe i khome munhu nkuzi i hina hi hexe hi tlhela hi dlayana ene hi dlayela mahlanhla lava nga the real leaders va le ku rindzeni ku the generation leyi nga hlupheka hi nkarhi wa apartheid yi le ku heleni loko yi hela hayi va ta phema byi nga ha hisi vuswa
hi ku n'wana loyi a beburiwaka sweswi a nga yi tiva apartheid a nga xi tivi xikongomelo xa lava va nga yi rhangela se swi tlhela swi vava ku lava va tivaka sweswi ku hina hi karhi tiki njhani ku ya le ndzhaku mina a na malembenyana matsongo na malembe ya hlaya ni hala ka pension na swi tiva na ku tiva le ndzhaku pleni ya lava u basa i va pleni ku va lava a hi va nyikeni mfumo va fuma hi nga va nyiki misava and then va pfumelela ku va khoma xibambu ku a hi nga pfumeli ku va khoma xibambu se xibambu lexi xi nga ta tirha ntirho loyi a hi ta wu tirha hina se va ta dlayana hi voxe tipolitician leti va nga huma va vuya hi exile vo tala va herile va hete hi xibambu tikhanselara ti herile a va dlayiwi hi valungu ni metweni mani ya mavhengeleni khensile swinene tlhelo rero a mi nga se heta na swi twisisa na mina na swi twisisa ka mi nga se heta ni kombela ku khoma mthembuyi ku na van'wani se ni khomeleni hi ta hetisa siku rin'wana inkompa banana leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula na ku kuma hungu la kusuka ka mingiseri la ku fambaka na ku kuma hungu la kusuka ka brigadier loko ni nga swo she's very station commander xa xitichi xi vulavula ku hi xo se ni le ku ringeteni ku va fonela la ku hi ta kota ku vulavula na vona hi riqingho leri va nga hi fonela kambe ri tikomba ri nga ri ku tingheneni a ni swi tivi xiphiqo ku nga va ku ri yini kambe a hi pfeneni hi twa van'wani ku va angulava ku yini i nhlekani hi mamukeleli ka munghana lona hi nkarhi wa so aka ndhawu ya so hi ta yi teka from kokwalaho me botped atleast a Pretoria Central ni crime ya preventive no ni helela hi nkarhi kambe khombo ra kona na vo ni hava nomboro ya voho muyingiseri kambe botped loko yi hela for this program eka aka cellphone number ya n'wina okay hayi no na khensa swinene na khensa mi byela ni vayingiseri ku mi te station commander lama hi vulavulaka na vo imani i maxavu i brigadier imani i colonel imani it's a brigadier Pretoria Central it's a big police station okay no brigadier ni khensi swinene nkarhi wa n'wina nkarhi wu nga ri voni ndawu ka ni khensa swinene futhi yi khensa na ti-effort teto ta n'wina a khensa ku hi pfuna a khensa swinene sweswo mingisero munghana lona FM vana va hi bula na vona mi va twile i brigadier Mashava bona mufambisi wa xitichi xa xexi a xi hehliwa ku va yivile va ri kwalaya maphorisa se mi va twile ku vete swi fanele swi fambisa ku yini hi ndlela leyo a yini ka mahungu ya misava na vongi n'wa mun'wana timaluleke kusuka kwalano mina na wena hi ta vuya yisa mahlweni na nongonoko ha yisi mahlweni dzumba na mina ya mahlweni na a yi kingoveni vongi tata